Kuro Mehmed, em dîsa rojekê eskerî ne, em şeş heve esker tevî komutanek. Şeş esker kurmanc e, komuta tirk e. Komutan got eve got Tuncay got şu dağı görüyor. Min got komutanım görüyor. Got işte biz o dağa çıkıyor. Min got komutanım ben gelmiyor. Got sen nasıl gelmiyor? Min got tamam ben geliyor. Ez tevî esker em derket em çün. Em çün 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 çün. Komutan got eve got Tuncay sen çok cesaretli oluyor. Got sen öne geçiyor biz arkada geliyor. E. Min jî got tamam komutanım ben gidiyor. Ekede nava ormanê ya Rebel alemîn tarî şevereş e em aha ormanê ew dikin bedikin bedikin diqelişînin diçin min ça dar aha ke min dina hadayê gurekî terrikî pişiya min. Normal gur. E. Komutan got oğlum got bu nedir? Min got komutanım bu gurdir. Min got bu gurdir min got bizim köyde çoktur. Got oğlum biz ne yapıyor? Min got komutan sen bana bırak. Min xwe de ser tepa gur ya Rebî ez gur.